Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one too. Ćao, moje ime je Poppy i volim te. Hoćeš da mi pomogneš da obrišem moje cipelice? Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Savršeno, hvala ti. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy? Ja sam prava djevojčica, baš kao i ti. Izvini, nisam htjela da te uplašim. Samo sam pokušavala da vratim struju. Power back on. Hej, ja sam ovamo. Ja te vidim. Mislim da mogu da te pratim kroz ventilacije. Ovamo. Da li si je ubio? Vrlo dobro. Idem da se ukrecam na voz. Moramo da odemo.